الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Avan nou rant direkteman dan nou size, ser frer, ser, si nou get devan nou, nou amenn li, nou pa dir par expre, me par bann fason ki nou explike, nou kapav trouv li gagn form enn dimoun. Me selman kan nou vinn avek lesansiel, se so vizaz. Lesansiel, nou trouv li plat, pena nanye. Fodre pa mo panse ki sa se enn foto ki finn vinn dan masjid. Non. Wi, nou finn amenn li, answit li pou bouze. Li pou bouze. Li pa parey kouma enn kikenn ki inn pran enn foto avek so lekor e sirtou latet la, so lizie, so nene, et cetera. Kan nou gete, nou trouve sa enn dimoun, sa enn ti komik, sa enn so koumsa. Answit, li res fix dan, sa li res fix dan masjid. E koumsa mem, kan nou get hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pran Aisha radiyallahu anha, e ti amenn kot li, ti ena poupet dan so lame. Poupet la pa kouma Barbie, so seve drwat, so kouma, non. Poupet la, li ti an latwal ron, me selman so latet ti koumsa. Vedir enn boul. Li pa ti ena ti lizie, ti nene, non, li pa ti ena tousala. Ser frer, ser, sa sete ant parantez. Apartir de la, bismillah. Nou koumanse par nou dir, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki nou ti pran semenn pase, se enn de bann pwin ki, kouma nou ti dir depi le debi, se zis li Allah subhanahu wa ta'ala ki ena li, kifer, parski kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou konn sa nom la, dan hadith Aisha radiyallahu anha kot li dir, kan enn personn ti malad, oubien limem li Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li ti malad, li ti pe dir, "اللهم رب الناس أذهب البأس واشفه وأنت الشافي. وأنت الشافي." Et c'est toi, Allah, le guérisseur. De la, nou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn vinn direkteman avek le nom. أنت, toi, ô Allah, الشافي. C'est toi le guérisseur. Kan nou ti get sa nom la, so signifikasion vedir, dan langaz arab, الشفاء, enn selwi ki donn gerizon, enn selwi ki kapav geri lezot. Plas ki li mansione dan hadith, se hadith Aisha radiyallahu anha, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك." C'est toi le guérisseur e pena okenn gerizon excepte pou twa. Kan nou get so signifikasion dan langaz arab, ser frer, kan nou get so signifikasion antan ki enn nom Allah, kouma nou ti dir, alhamdulillah, ki boukou parmi nou, nou kapav panse, Allah subhanahu wa ta'ala, li geri nou bann malad, mo ena malad lapo, mo ena douler latet, mo ena tel, tel kiksoz, li vre. Allah subhanahu wa ta'ala pou geri li. Me selman antan ki enn nom Allah, nou pa aret lamem. Kifer? Parski ena bann lezot maladi. Ki maladi? Ena malad leker. Zame nou ti deza kone. Pa sa malad leker ki nou al get kardiolog la. Me sa malad leker ki mo zalou. Mo ena laenn. Sa malad leker la. Sa ki nou pe koze. Sa malad leker ki dan din finn anpes leker enn krwayan pou kontan. Sa leker la, li pli kontan dezobeir Allah ki obeir Allah. Sa leker la, li resanti enn sagrin kan dir li, lasirenn inn soufle, demin Ramadan. Li resanti, Ramadan la, enn mwa pou ale koumsa la. Li resanti enn sagrin, sa leker la. Be, to ena malad alor. To ena malad dan sa leker la. Pou fer eko, pou fer X-ray avek twa, pa pou kapav fer nanye. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki pou kapav geri mwa la. Parey koumsa mem kan nou pe dir malad, ser frer, ser, ou trouv mwa kan mo sorti dan twalet, mo dibout, ki'nn arive? Mo pe per tansion inn sot lor mwa oubien inn sot lor mo linz. Ayo, mo al rins mwa, mo sanz mo linz, mo pli sir. Me to malad. Me to malad. Ou trouv mwa ki kouma mo tous enn kiksoz, to krwar li prop sa? Li res ena dout. Mo res ena dout, be mo malad. Pa enn namaz, pa de namaz. Sak namaz ki mo pe fer, kouma inn ariv trwaziem, katriem rakat la. Be to imam pou twa. Personn pa pe met presion lor twa. To pa pe debout dan enn plas kot ena 1000 dimoun pe dibout deryer twa. E to pe lir soura pli fasil. Kouma to'nn bliye? Ki'nn ariv twa? Li dan dout. Li dan dout, ser frer. Kouma nou ti dir, ou trouv li, kouma fini mont lor li. Tia, mo vie, kot to pe ale? Mo al tir enn kout, mo ferm gaz. Me pa tomem ki'nn ferme taler la? Li revinn ar lafnet, laport, li retourn pran. Be ki'nn ariv twa? Toule swar li ale koumsa. Be li malad, ki malad li ena? Li ena malad dout. Kisannla ki kapav anlev sa aster? Se zis twa, o Allah. Se zis twa, o Allah. Kan nou pe dir Ash-Shafi, ser frer, ser, se pa zis bann maladi avek nou lekor, me selman osi malad ki vinn avek leker enn dimoun kote din, oubien bann dout ki ena. Nou ti get ansam, alhamdulillah, lefe ki sa fer lor nou iman, ki mo finn ena krwayans, wi, mo sir dan mo din, se Allah subhanahu wa ta'ala ki donn mwa gerizon, me selman mo bizin fer mo zefor. Mo bizin fer mo zefor, mo al get dokter, mo al lopital, mo bwar medsinn. Mo pa dir, be Allah geriser, mo pou bien. Be taler la kifer kan to ti fin, to pa dir, be Allah ki donn manze? Res koumsa mem. Kifer to dir, tir to manze? To ti bizin dir, Allah donn manze, li pou ranpli mo vant. Me kouma to kone to bizin al rod manze lerla? Parey koumsa mem, be kan to malad, to pa dir Allah ki geriser, li pou fer twa bien. Li vre, me selman zefor la to bizin fer, wi, non? Zefor la to pou bizin fer, e gerizon la li lor later. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam met li kler, "Ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu shifa." Pena okenn maladi ki Allah finn desann, exsepte finn desann ansam avek li so gerizon. Gerizon la, li la avek nou lor later. Swa bann insan pankor dekouver li, oubien et cetera, me selman li pa gagn drwa dir sa pa kapav geri sa malad la. Non, pa kapav geri dapre to konesans, me gerizon la, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini fer desann. E koumsa mem semenn pase, alhamdulillah, nou ti sit kelke bann fason ki dan nou din finn montre nou bann remed pou tou maladi ki ena. Tou, ki li swa dimiel, ki li swa delwil zoliv, ki li swa black seed, nou finn get mem dan Koran, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ou Allah subhanahu wa ta'ala montre nou ki atraver sa bann kiksoz ki nou finn site la, ena gerizon pou tou bann maladi, e kouma limem Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Illa al-haram", exsepte lamor. Exsepte lamor. Kanta bann lezot maladi, et sir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met so gerizon dan sa bann kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn site. Ser frer, ser, lenon ki avek nou azordi, se enn non ki li retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala de so bann kalite. Se enn non ki, ser frer, ser, li et demande osi depi nou. Li et demande depi nou parski li pou fer enn lefe lor nou bann aksion e sirtou lor akseptasion de nou bann aksion. Ki non? Se lenon At-Tayyib. At-Tayyib. Alif lam, twe, ye, be. At-Tayyib. De la li kler, alif lam, twe, me selman ye la ena enn shadda lor la, enn tashdid. Vedir nou lir li de fwa. An dot mo, non la ena kat let. Li ena kat let. So avan dernie, li vinn enn ye. So deziem let, li vinn enn ye. Nou zwenn li ansam. De la, nou al trouve ki lefe ki se enn ye ki form parti de so bann let de baz, radikal, nou fini kone ki sa ye la, parfwa li sanze, li pou vinn alif, parfwa li pou vinn waw, et cetera. Me selman sa ki avek nou, se ki parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala, se le non At-Tayyib. Premie etap, ser frer, ser, ki vedir At-Tayyib dan langaz arab? Kan nou get li, so signifikasion dan langaz arab, nou pou trouv At-Tayyib khilaful khabith. Khilaf. Khilaf vedir le kontrer, lopoze. At-Tayyib ki vedir bon, khilaful khabith, le kontrer de pa bon. Direk. At-Tayyib vedir bon, Al-Khabith vedir pa bon. Ser frer, ser, kan nou pe dir bon, At-Tayyib, nou pa pe koz lor enn sel kiksoz. Non, met li zeneral. Kan nou dir sa enn bon later sa, ki vedir sa? Vedir se enn later ki, si ou plant kiksoz ladan, li pou prodwir. Si ou pe dir sa enn bon plas sa, si ou pe dir sa enn bon manze sa, oh, donk sa kiksoz la, li pou profit mwa, wi, non? Le mo bon, le mo tayyib dan limem, li kapav et servi dan tou bann kiksoz. Nou servi li pou nou dekrir ki si to pran li e li ena sa adjektif la avek li ki apel bon, vedir li pa pou fer twa ditou. Twa pou soufer li. Li pa pou ena okenn kiksoz negatif avek li, parski li bon. Kan nou pe dir enn dimoun manze, li bon, sa mwa ki'nn kwi sa. Pa lakoz to'nn kwi li bien bon, me selman lakoz kiksoz la inn sort bon. Donk, kan nou pe dir li, li bon, ki nou pe mean par sa? Eski kan li manze, li pou malad? Eski pou ariv li bann kiksoz negatif? Se sa le mo At-Tayyib. At-Tayyib dan limem, nou servi li dan tou bann kiksoz ki nou pe oule montre ki zot diferan avek bann ki nou pa expect, nou pa atann ki pou fer nou ditou. Parey koumsa mem, le mo At-Tayyib, ser frer, ser, li vedir prop. Me selman avan, kouma nou gagn li, le mo prop? Nou get sa mo la, kot li'nn vini. ورد، وقد يرد طيب بمعنى الطاهر، الطاهر. Tahir ki vedir prop. ومنه حديث علي رضي الله عنه لما غسل النبي صلى الله عليه وسلم. Kan li finn donn ghusl le Profet sallallahu alayhi wa sallam, ذهب يلتمس منه ما يلتمس من الميت فلم يجده. Kan ou bengn enn dimoun ki finn mor, ou lame pou gagn bann kiksoz, sipa savon, oubien delo mason, et cetera. Li, Ali radiallahu anhu, kouma li'nn fini, li dir, be, kouma mo pou fer? Li rod enn kiksoz pou li lav sa. فقال, e li dir, بأبي طيب. Abu Tayyib, se so non. Sete so kounia. Abu Tayyib. Abu Tayyib. Li kontigne, li dir, vedir la li refer ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, طبت حيا وطبت ميتا. طبت. Li servi sa mo la, la, tayyib. So lame inn gagn bann kiksoz, kan li finn fini, li pa pe gagn nanye pou lav so lame. Li net dir koumsa mem, طبت حيا وطبت ميتا. Li dir, kan to ti vivan, to ti bon, be mem to'nn mor, to kontign res bon. Li pa lav so lame. Li pa lav so lame. Me sa ki avek nou, se kwa? Se sa fraz la. Li finn servi le mo tayyib pou li refer a prop. Pou li refer a prop. Li finn servi le mo tayyib pou li vinn prop. An dot mo, li pe dir li, to prop dan to vivan e to prop mem kan to finn mor. طبت حيا وطبت ميتا. Ki li swa to vivan oubien to mor, ya Rasoulullah, to res prop. De la, nou pe trouve, ser frer, ser, ki le mo tayyib, li vedir bon, e osi le mo tayyib dan langaz arab finn servi pou nou fer kone ki enn kiksoz li prop. So mansion dan hadith. So mansion dan hadith, an dot mo, kouma nou kone le mo tayyib, se enn parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala? Raporte par Abu Hurairah radiallahu anhu, li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, إن الله tayyibun. Samem tou. Zis sa bout la. Zis sa bout la. Inna Allaha ta'ala tayyib. Kapav vinn enn explikasion pli kler ki sa. Sertennman, Allah li bon. Li vini direk lor la mem. Sertennman, li Allah, li bon. Vedir, si li pe fer nou kone Allah subhanahu wa ta'ala ena sa kalite la dan li, de la nou pe trouve ki se enn parmi bann non Allah. Inna Allaha ta'ala tayyibun. Me selman, ser frer, ser, dan tou bann hadith, se sa hadith la ki mansionn sa non la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne. E li dir, "Wa la yaqbalu illa tayyiba." Oh, donk, Allah subhanahu wa ta'ala pa aksepte, exsepte sa ki bon. Li pa aksepte illa tayyiba, exsepte sa ki bon. Wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li ordonn bann krwayan mem kiksoz ki li finn ordonn bann profet, bann mesaze. Ki li finn ordonn bann mesaze? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhar rusulu kulu min tayyibati." Kulu min tayyibat. At-tayyibat. O bann profet, manz depi bann bon kiksoz. At-tayyibat. Tayyib. Allah subhanahu wa ta'ala, lord ki li donn bann profet, bann mesaze. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir dan Souratul Baqara, "Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibat." Parey. Kulu min tayyibat, kulu min tayyibat. Lao la dan Soura 21, Soura Al-Anbiya, anba la dan Soura 2, Souratul Baqara. Mem lord zot tou inn gagne, wi, non? Mem lord zot tou inn gagne. Depi ki bann kiksoz ki nou bizin manze? Depi bann bon kiksoz. Kifer? Parski la yaqbalullahu illa tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa aksepte, exsepte sa ki bon. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne. Li dir, "Thumma dhakara rajulun yutilu safar." Answit, li mansionn enn dimoun ki finn fer enn long vwayaz. Ash'atha aghbara. Sa dimoun la, li finn fatige. Sa dimoun la ena lapousier lor li. Thumma dhakara rajulun yutilu safar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mansionn enn dimoun ki finn fer enn vwayaz. Enn. Ash'atha aghbara, li finn fatige, ena lapousier lor li. Yamuddu yadayhi ila sama, li lev so lame ver lesiel. Li dir, "Ya Rabbi, ya Rabbi." Trwaziem kiksoz. "O mo Rab, o mo Rab." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Famat'amuhu haram." So manze haram. Wa mashrabuhu haram, so bwar haram. Wa malbasuhu haram, so linz haram. Wa ghudhiya bil haram. Li dir li grandi avek haram. Fa anna yustajaba lah? Be kouma pou reponn sa kalite dimoun la? Hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, dan mem hadith ki li finn amenn, Allah subhanahu wa ta'ala li bon. Kalite ki ena dan li, li pa aksepte, exsepte sa ki bon. Li sit ayat Koran ki Allah finn amenn ver bann mesaze, manz sa ki bon. Li amenn sa pou bann krwayan, answit li koz avek, li mansionn sa dimoun ki an vwayaz la. Sa pwin la, inshallah, ser frer, ser, taler, kelke minit, nou pou revinn avek sa hadith la. Mazinn li kouma li ete. Me selman isi, le wajhul istidlal, le pwin ki avek nou kom prev, se sa. Allah li bon e li pa aksepte, exsepte sa ki bon. Tou sa hadith la, inshallah, pou revinn avek nou la. Me la, mazinn sa pwin la. Allah li bon e li pa aksepte, exsepte sa ki bon. De la, nou kone se enn parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, kom nou kone ki se enn parmi bann non Allah. Mo kone kot sa li trouve, kouma eski mo bizin konpran li, sa non la, antan ki enn non Allah subhanahu wa ta'ala? Kan nou get bann savan, kan zot koz lor sa non la, qala al-Qadi Iyad, "At-tayyibu fi sifatillahi ta'ala." At-tayyib parmi so bann kalite sa. At-tayyib, bon, li trouv parmi bann kalite Allah subhanahu wa ta'ala, al-munazzahu anin naqais. Munazzah vedir li lwin avek bann mankman. Wa huwa bi ma'na al-Quddus. Parey kouma nou ti fer le non Al-Quddus, li dir parey sa. At-Tayyib, pa le non la ki parey, me so signifikasion, li parey. Wa aslu at-tayyib, labaz Kan to pe dir at-tayyib, az-zakat. Sa, be zakat ki vinn fer ladan? Nou finn ena tandans, kan nou tann zakat, nou mazinn Ramadan, kas, komie. Ofet, se pa sa zakat. Nou pa dir hado. Wi, se pa sa zakat. Ofet, zakat se kwa? Zakat se sa pirifikasion ki vinn lor mo kas ki reste avek mwa la, bazan lor sa aksion ki mo finn tire la. Sa ki apel zakat la. Ou laksion ki mo'nn fer, kan mo finn kont mo kas, mo finn tir 2.5 la, mo finn donn laba, zakat kot pran plas la? Parski dan langaz, li koumsa, mo'nn donn zakat. Ofet, zakat la pou vinn lor pou mwa la. Parski pirifikasion la vinn lor ki ete? Lor sa ki mo'nn tire oubien sa ki mo deza ena? Sa ki mo deza ena, zer frer. Me selman dan lasosiete, li vinn koumsa. Ki mo'nn fini tir mo zakat la. Me ofet, zakat la, li avek twa la. Sa ki mo garde dan mo stok la, la, zakat la pou vinn pirifie sa marsandiz la, la. Sa ki mo finn garde dan mo plantasion la, zakat la pou vinn pirifie sa la. Lapirifikasion. Me selman sa ki mo pe tire la, se sa aksion ki pou fer laba la gagn zakat la, pirifikasion la. Isi la mo pe tir li, parski mo bizin fer sa pou laba la et pirifie. Se sa mo la mem ki bann savan amene, zot dir az-zakat, se lapirifikasion. Wat-tahara, laproprete, was-salama minal khabath, e lwin, lwin de tou bann kiksoz ki pa bon. Was-salama, li anpe, li lwin avek sa, de tou bann kiksoz ki pa bon. Sa trwa kiksoz la, pirifikasion, laproprete, ek tou bann kiksoz ki pa bon, kan nou zwenn letou, lerla nou gagn at-tayyib. E kan nou gagn le mo at-tayyib isi, nou pe refer a Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, nou aret la mem. Nou regete. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala, li tayyib. Si li tayyib, li lwin. Pirifikasion de limem, Allah subhanahu wa ta'ala, vedir tou bann kiksoz ki pa bon, li lwin. Koler. Eski koler se enn bon kiksoz? Nou tou dir non. Kestion ki nou poze, eski Allah ankoler? Wi, Allah ankoler. Dan Soura 4, Soura Nisa, "Wa man yaqtul mu'minan", ayat 94, "mutaammidan, fajaza'uhu jahannama khalidan fiha, wa ghadiba Allahu alayhi wa la'ana." Selwi ki touy enn krwayan par expre, Allah subhanahu wa ta'ala met li dan lanfer pou touletan, e Allah pou ankoler avek li. Isi, pe dir nou, parmi signifikasion ki nou bizin konpran Allah bon, se ki li lwin avek tou bann mankman, ou dan enn lot fason, tou bann move kalite, Rab la, li lwin avek sa. An dot mo, mo ena enn bon Allah, wi, non? Mo ena enn bon Allah. Me kan mo reflesi, sa Rab la inn deza ouver later, fer enn dimoun rant ladan, li ferm later la. Kan mo reflesi, ena dimoun pe mars ant lamer, li fer sa lamer la ferm lor zot, li nway zot. Be, nou pe dir Allah li tayyib, Allah li bon. Be laba ki'nn arive? De la nou dir sa dimoun la, kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala li at-tayyib, Allah subhanahu wa ta'ala li bon, nou pe koz kalite sa Rab la. Vedir li dan li sa. Si dan li sa, arive ki bann ki li finn donn lord, bann ki li finn kre, bann ki li pe donn zot tou faver, li anvway enn profet pou rapel zot, bann la kontign dezobeir li. Kan li pini zot, pa vedir sa so kalite. So kalite, li bon li. Me selman bann la inn sot limit. Be bizin koriz zot, wi, non? Lakoz pou enn moman Allah pini zot, vedir sa vinn kalite d'Allah? Zame. Zame, ser frer. Nou repran li aster. Imazinn nou, nou pe viv dan enn plas kot ena enn dimoun, sak zanfan ki ne, si enn garson, li koup so likou. Faraon. Mousa alayhi salam vinn avek li, dir li, "An abadta bani Israil." To'nn fer sa pep la koumans ador twa. Ser frer, ser, be kan sa Rab la eliminn enn dimoun koumsa, pa dan so bon mem dan li sa? Parski konbien dimoun pe tom dan shirk lakoz li aster? Konbien dimoun pe tom dan shirk lakoz li? Kan nou get ayat Quran ki fer nou kone, kan nou get hadith ki fer nou kone Allah subhanahu wa ta'ala finn elev sa later la, ziska ki bann la ariv enn nivo, zot tann abitan lesiel, li devir zot. Nou dir, ki Allah fer sa? Wi, dan so bonte mem ki linn fer sa la, sitan li bon. Ki fer? Ki li bon linn fer sa? Wi. Parski ti garson pe koumans trap ti garson laba. Linn anvoy profet pou rapel zot. Zot pe kontigne mem. Be li res trankil? Eski li res trankil? Ki pou ariv bann lezot garson lerla? Donk, pa dan so bon mem ki li bizin fer sa? Dan so bon mem, ser frer. So bon dan li pou protez bann ki reste. Li bizin fini sa bann ki malang la, wi, non? So bon dan li sa. Donk, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe pini, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe donn malediksion, kan li pe ankoler, se pa kalite ki ena dan li, li res ankoler, li res pini, li res donn malediksion. Se pa so kalite sa, hein? Kalite ki ena dan li, se kwa? Se At-Tayyib, li bon li. Sa se kalite Allah. Me kan arive enn dimoun, oubien enn group dimoun, oubien enn pep, zot sot so lalwa, zot transgres lalwa, de la li rant dan leta koler, li ankoler avek zot. Me selman dan limem ki li ete li Allah? Enn bon Allah. Sa ki nou bizin fer atansion la. Fodre pa kan nou get enn kabar, nou panse ena pinision kabar. Be kifer kan nou get kabar la, to pa panse ena faver ladan? Pa mem sa? Parski ena dimoun kouma koz kabar, ayo, pa koz kabar. Be kifer? Kifer to pans zis pinision la? Pa dan sa Rab la, sa li zis pini. Sa Rab la, li osi, avan tou, li bon li. Avan tou, li bon. Li pou donn twa faver dan sa kabar la. Li pou donn twa kiksoz, li pou fer twa gagn parfin, li pou fer twa tann kiksoz ki zame to'nn tande, zame to'nn santi, zame to'nn trouve lor later. Be kalite bon li bon. Me kan to pa finn ekout li, la li ankoler. Sa pa dan so kalite sa, hein? Malgre ki ofet, kan nou gete, touletan nou tann dir Allah pini, Allah ankoler, Allah pou trap twa, Allah pa pou kit twa. Li vre, li pa pou les okenn inzistis pase. Me dan so bon mem ki li pa les inzistis pase. Dan so bon, si li ti les inzistis pase, nou ti pou kapav dir li enn bon Allah? Fodre dan so bon mem, kan mo'nn fer domine, li dir, be, pou gagn twa pli devan, pou gagn twa pli devan. Donk, ser frer, ser, et sir ki kan bann savan pe explik sa, pe dir, li lwin avek tou kiksoz ki pa bon, fodre pa aster nou al mazine, be, si li lwin ek tou bann kiksoz ki pa bon, be kifer li pini? Be kifer li fer bann pinision koumsa? Be dan so bon mem ki li fer sa. Pou li diferansie ant selwi ki'nn fer zefor avek selwi ki pa'nn fer zefor. Et sir, ser frer, ser, dan kalite Allah, se At-Tayyib, se le bon. Allah li bon. Se pou sa, premie kalite ki li sit pou fer enn krwayan kone dan Koran, apre avwar ki li'nn explik limem se kisannla. Kan li pe dir, Alhamdulillah, tou eloz pou Allah. Kisannla Allah? Rabbul Alamin. Premie kalite ki li site se kwa? Ar-Rahmanir Rahim. Li montre nou so pitie avan. Li montre nou so pitie avan. E non pa li montre nou so kapasite avan. Non, li pa'nn rod fer nou per avan. Li fer nou kontan li avan. Li koz so pitie avan. Li pa kouma sa bann dimoun ki vini, bon, nou koze, me atansion la, to mok mwa, mwa mok twa. Me non. Si sa Rab la ti vinn dan sa fason la, vedir premie paz ki nou lir dan Koran, ki ariv mwa? Kan mo fer namaz, konbien fwa mo pe res dir Ar-Rahmanir Rahim? Kifer? Sa Rab la ki pe oule mo konpran, li pe oule mo konpran ki to ena enn bon Rab. Li pe montre twa so pitie avan. Answit, sa bann evennman ki to pou tande dan Koran la, wi, sa la kouma enn sort limit. Me selman dan limem sa Rab la ki ete, ser frer, ser, eksepte ki Allah subhanahu wa ta'ala li bon. Sa se premie lefe ki sa non la fer lor nou iman. Se kwa? Allah subhanahu wa ta'ala ena kalite de labonte, donk nou ena kwa? Nou ena enn bon Rab, ser frer. Nou bizin fier. Nou bizin kontan. Parey kouma mo dir, ou get mwa kouma, alhamdulillah, mo kontan, mo ena enn bon garson. Be, to bizin pli kontan, to ena enn bon Allah. Parey kouma to pe kontan, to ena enn bon travay. Parey kouma to pe kontan, to ena enn bon manze, to ena enn bon lakaz. Sa va, be to bizin pli kontan, to ena enn bon Allah. Parski li dan so nom mem At-Tayyib. Dan so nom mem bon. Kalite li bon aster. Dan so kalite li bon. Sa lakaz la, dime li kapav bon, me akote, to gagn vwazin, li vir to lakaz 180 degre. Sa manze la, li kapav bon, me selman sitan to manz li tro boukou, li amenn twa bann maladi. To zanfan sitan bon, ki twa papa, to'nn aret fer namaz, twa mama, to pe mal abiye, Kouma mo garson bon, li pa koz ditou. Wi, mem to fer erer, li pa koriz twa. Mem to pe fer erer antan ki enn paran, sitan li bon, li pa koz ditou, be li inn aret koriz twa. Li pa pe dir twa nanye. Eski nou pe trouv sa bon mem la? Eski nou pe trouv sa ankor bon? Donk, ser frer, ser, premie kiksoz ki mo bizin kone, se kwa? Se kan mo finn kone parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se At-Tayyib, le bon, kone mo ena enn bon Rab. Mo ena enn Rab ki bon. Kanta sa bann lezot kiksoz ki nou finn site kom pinision, kom malediksion, et cetera, sa se kan bann la inn sot limit sa. An dot mo, Allah ki pli boukou, li bon oubien li pini? Allah bon, ser frer. Allah bon. Sa Rab la, pran li lor noumem depi mo la, lor later, mo finn atenn laz piberte ziska zordi. Ki pli boukou mo'nn temwagne depi li? So pinision, so koler, oubien so bonte? Sa mwa. Me sa dimoun la ki zot pe temwagne pli boukou. Me sa Rab la, kalite li pli bon alor. Parmi bann lefe ki sa fer lor nou iman, ser frer, ser, se sa bon Rab la, li pa pou aksepte, eksepte sa ki bon. Definitivman. Si enn dimoun li fer so travay kouma bizin, ou krwar ou pas koumsa, koumsa, ou vinn avek li, li pou dir ou, bon, to vinn drwat ar mwa. Parski li fer so travay drwat. Be si mo ena enn bon Rab, eski li pou aksepte bann kiksoz ki pa bon? Definitivman, li pou aksepte zis sa ki bon. Se pou sa ki, si nou get dan Souratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard, wa la tayammamul khabitha minhu." E atansion, e atansion, tayammamu vedir pa melanz, al khabitha minhu. Pa amenn bann move kiksoz, bann khabith avek li. Ena bann kiksoz ki minat tayyibat. Parmi bann bon kiksoz. Anfiqu min tayyibat. Depans parmi bann bon, pa amenn bann move. Si ou get mwa, ser frer, par semenn, mo kapav depans 500, 600, 800 roupi dan masjid dan vandredi kan mo sorti. Ok. Mo get sa dimoun akote ar mwa la, par mwa, li kapav met 50 roupi dan masjid. Par mwa, mwa. Mwa, par semenn, mo osi met 600, 700 roupi. Letan dimann mwa selman, be ki to travay? Ki mo travay? Ofet, mo travay dan tel plas. Me selman, to kone, parfwa, bann la ti vinn kit enn ti lanvlop lakaz, kouma fini, on dirait, met zot korek. Enn ti lanvlop lakaz, me sa, pa kapav refiz zot, enn ti kado, bann la amene. Enn kamarad, bann koleg. Ah, samem to pe gagn 500, 600 pou done. Me sa dimoun ki donn zis 50 roupi par mwa la, li travay avek so zefor, san li rat okenn namaz, li gagn 7000, 8000 roupi par mwa. Letan li sibvenir a tou so bann responsabilite san ki li tom dan pese, li res zis 400 roupi lafin lasemenn, li tir 50 roupi ladan, li donn dan semin Allah. 50 roupi. Diferans ki li fer, nou get hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu. Pou mo al konpran mo 600 ki mo mal gagne la avek so 50 roupi ki li depanse la. Anin Nabi sallallahu alayhi wa sallam qal, le Prophète sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Man tasaddaqa bi adlin tamra." Adl. Adl vedir konparezon. Selwi ki depans, tasaddaqa, donn an sadaqa, valer enn tam, enn tam. Mazinn sa barket la, nou ena aste 25 roupi. Ena plis ki 25 tam ladan, wi, non? Vedir a la mwayenn de 1 roupi enn tam. 1 roupi, li'nn donn dan semin Allah. Min kasbin tayyib. Depi enn bon mwayin. Vedir li'nn travay, li'nn gagn sa kas la. E li redir, "Wa la yaqbalullahu illa tayyib." E Allah, li pa aksepte, eksepte sa ki bon. Kan sa dimoun la finn depans sa 1 roupi la, vedir valer enn tam, fa inna Allaha yataqabbaluha biyaminihi, thumma yurabbiha li sahibiha, kama yurabbi ahadukum faluwaha. Kan sa dimoun la finn depans sa, Allah subhanahu wa ta'ala aksepte sa de so kote drwat. Answit, yurabbiha, li form li, oubien sa ki nou kapav dir, li investi li, sa Rab la fer sa avek sa kas la, kouma enn kikenn, li fer avek so falwa. Falwa se kwa? Falwa se enn mo ki nou refer a mahar. An arab, se vedir mahar dan lot mo. Mahar ki vedir? Mahar se enn larzan ki enn madam inn gagne, enn fi inn gagne pou so nika. Vedir li'nn travay pou gagn sa la? Li'nn travay, li'nn gagn sa. Li'nn kontan, li'nn marye, e an retour li'nn gagn kas. Li'nn pran sa, li'nn investi, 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 ziska ki arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Hatta takunu mithlal jabal." Sa enn tam la, 1 roupi la, Allah subhanahu wa ta'ala fer li vinn kouma enn montagn. Get valer kan sa 1 roupi ki mo ena dan mo pos la, mo'nn gagn li dan enn bon fason, ser frer. 1 roupi, valer enn tam, enn tam. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa vini, fer sa vinn montagn. Kifer? Parski sa 1 roupi la, depi kot sa mo finn gagn sa? Min kasbit tayyib, depi enn bon fason. Mem li 1 roupi, mo'nn gagn sa dan enn bon fason, zour Qiyama ki sa vini? Sa vinn montagn, ser frer. De la nou pe trouv, kan pe dir nou, "Wa la yaqbalullahu illa tayyib", Allah subhanahu wa ta'ala li pa aksepte, exsepte sa ki bon, ser frer, ser, sa ki bon pou vinn ver li dan sa fason la. Enn hadith ki, alhamdulillah, nou deza kone. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tuqabbalu salatun bi ghayri tahur." Salat, namaz, li pa et aksepte, exsepte de la pirifikasion. Nou kone sa, vedir bizin fer wazou avan. Pa pran li direkteman koumsa. Pa pran li direkteman koumsa, ser frer. Kifer? Parski tahur isi vedir pirifikasion. An dot mo, vedir dimoun la, fodre li finn pirifie limem kan li pe vinn debout dan namaz, pou to namaz aksepte. Pa vedir to zis fer wazou to vini, me tomem twa, eski to finn pirifie twa? Ki nou pe rod dir par sa? Ou trouv mwa sot lakaz, mo'nn vini. Finn fer wazou? Wi, finn fer wazou lakaz, mwa. Mo vinn fer namaz. Be si enn kikenn dir mwa mo namaz pa aksepte lakoz mo pena pirifikasion, mo pou sote. Be mo'nn fer wazou lakaz, ou pli kone. Non, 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 pa lakoz sa mo pe dir ou sa. Lakoz ou tiyo ki ou ena lakaz la, li avan konter. Konbien dimoun koumsa la? Konn ki apel so tiyo avan konter? Kan bil vini, li gagn li lor ti sif. Parski li kone kot tiyo la pase la, li. Me pourtan, li fer wazou, wi, non? Li fer wazou. Me namaz la, eski pou aksepte? Parski kifer? Eski se enn mwayin tayyib, tahur? Retourn lor lemo tahur dan parol Ali radiyallahu anhu. Tibta hayyan wa tibta mayyita. To prop dan to vivan, to prop mem to mor. Lemo tayyib, li finn servi li pou li montre prop, lapirifikasion. Isi, ser frer, ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe amenn li, li pe amenn tahur, pirifikasion, li vedir bon osi. Li vedir bon. Sa wazou ki to pe fer la, eski delo la bon? Pa delo fre, so ki nou pe koze la. Eski mwayin ki to gagn delo dan to lakaz? Kan nou get bann kondision avan vinn fer swalat, vinn fer namaz, kifer dir nou, nou linz bizin prop? Kifer dir nou, plas bizin prop? Konbien fini lager lakaz ar so frer, answit namaz li pe fer dan lakaz la. Be pa to hak sa lakaz la. Sinp. Pa to hak sa lakaz la. To'nn lager ar to prop frer, to prop ser, to'nn pran sa kiksoz la. Tan ki ou pe krwar namaz la pe aksepte, be to donn pas akote de laplak. Parski kan pe dir, "La tuqbalu salatu bi ghayri tahur", pirifikasion, se pa to'nn fer wazou, to'nn fer rousal, to vini, non. Eski ena sa tayyib la, bon fason la, to'nn gagn sa plas la, sa linz la, sa delo la, eski to'nn gagn li dan enn bon fason? De la ki namaz la aksepte. De la ki namaz la aksepte. Kan nou get dan soura Fatir, ser frer, ser, ayat 10, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Ilayhi yas'adul kalimut tayyib wal amalus salihu yarfa'uhu." Ilayhi yas'adu al kalimu at tayyib. Se ver li ki tou bann bon parol. Get kantite fwa Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou lefe ki nou ena enn Rab ki bon, li pe oule tou nou bann kiksoz ki nou fer bon pou li aksepte. Bann bon parol, yas'adu, sa pou monte. Parey kouma lao, bann bon ibada, zot monte kan? Kan li bon. Fason ki to'nn amenn bann kondision ki vinn avan la, enn bon fason, li aksepte dan din. De la ibadat la pou aksepte. De la ibadat la pou aksepte. Ser frer, ser, kan nou get dan namaz sa ki nou abitie lir, kan nou dir dan at-tashahhud, "At-tahiyyatu lillahi", tou bann salitasion pou Allah, "was-salawatu", tou bann namaz, answit ki nou dir, "wat-tayyibat", "wat-tayyibat", tou bann bon kiksoz. Pou kisannla sa? Pou Allah. Touletan nou dir sa dan namaz. Toulezour mo dir sa dan namaz. Me selman mo travay ankor haram, mo ankor pe kokin sannla, mo ankor pe, mo namaz pe ale. Be mo namaz pe ale, wi, me selman pe al dan delo. Kifer? Parski eski fason ki mo pe fer sa bon? Eski fason ki mo'nn gagn li, se enn bon fason dan din? Be si li pa enn bon fason, ser frer, ser, ki pou arive? Eski Allah pou aksepte? Allah pa pou aksepte, eksepte sa ki bon. Se pou sa kan nou retourn dan hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu. Ki hadith sa? Sa hadith ki nou site, kot dir, "Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Get sa dimoun la. Dan sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou linportans rod nou rizk halal. Linportans rod nou rizk halal. Parski dimoun la finn amenn trwa kiksoz parmi bann kondision ki doua aksepte. Yutilu safar, li an vwayaz. E vwayaz se enn parmi bann kondision ki doua aksepte. Deziem, yamuddu yadayhi ila sama, li lev so lame ver lesiel. Se enn parmi bann fason ki amenn dan adab doua. Ya Rabbi, ya Rabbi. Li dir, "O mo Rab, o mo Rab." Se parmi bann non ki Allah pli kontan kan nou pe fer doua. Nou dir li le mo Rab. Se pou sa ki nou trouv mazorite doua dan Koran koumans par Rabbana. Sa dimoun la amenn sa trwa kiksoz la. Me eski so doua aksepte? So doua pa aksepte, kifer, ser frer, ser? Parski so rizk pa halal. De la nou pe trouv bann aksion pa et aksepte, eksepte par sa ki halal. Bann aksion nou pe dir la, nou pa pe koz zis doua. Kifer? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ad-dua huwa al-ibada." Doua se enn ibadat. Vedir si doua pa pe aksepte, si li pe dir doua se ibadat, donk bann ibadat eski pou aksepte si nou servi enn mwayin haram? Zame, ser frer. Zame ibadat pou aksepte si nou servi enn mwayin haram. Sa bann prekosion la ki nou bizin pran. Wi, isi so doua pe aksepte, so doua pa pe aksepte, malgre, e pourtan li'nn amenn sa trwa kondision la. Parski so manze, so bwar, so linz, fason ki li'nn grandi haram. Ser frer, ser, so doua pa pe aksepte. Si so doua pa pe aksepte, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan lot hadith fer nou kone, doua se enn ibada. Vedir se so ibadat ki pa pe aksepte. Atansion demin bann lezot aksion ki mo pe fer. Se pou sa parfwa nou vinn li direk. Nou vinn li direk kan ti tab. Ou trouv dimoun la, li travay dan labank. Sorry, mo pa kone kot kikenn travay ankor la, hein. Li travay dan labank, MCB. Pa vinn dir mwa se pa li travay sa, ou kone ou travay dan labank, kot sa nou kalifie li. Ou trouv dimoun la, li dan masjid, li dan Ramadan. Imam pe koz lor lintere, imam pe koz lor mwayin haram. Be, pa fer okenn lefe lor li. Li dir, "O be, mwa, mo leve tahajjud, mo soz tou, mwa." Wi, be, kifer ibadat la pa pe fer lefe lor twa selman? Twa pe kapav kit sa travay la. Parski kestion ki to poz twa, be si mo manze, bwar, linz haram, be dan namaz, ena plas kot mo dir, "Rabbi ighfirli, o Allah, pardonn mwa," sa pa pe et aksepte. Answit, le tou se enn ibada. Be doua se ibada, doua pa'nn aksepte. Atansion, mo namaz osi pa pe aksepte aster. Is lakoz mo mwayin ki mo pe gagn mo lavi haram. Li kontigne koumsa aster. Mo roza. Ser frer, ser, li pe bizin amenn obligasion la, parski li'nn gagn lord. Me selman, li pe deza pe fer li. Me si tousala pa pe et aksepte, parski Allah subhanahu wa ta'ala, li aksepte kwa, ser frer? Li aksepte zis sa ki bon. Ou dir mwa koumsa, be so namaz kouma vini? Mo poz ou lakestion sinp. Sa dimoun la, li travay dan enn plas haram. Li'nn fer wazou so lakaz. Sa delo la, pou sa inn vinn dan so lakaz, ar ki kas li'nn pey sa? Pa sa kas haram la mem? Be delo la ki ete? Be kan li'nn gagn sa delo la, li'nn fer wazou la, wazou la ki ete? Be so namaz kouma pou konte? Matematik sinp. Ou net swiv channel la, ou gagn li. Nou redir, si li travay dan enn plas haram, sa kas la ki ete? Sa, li'nn al pey CWA, sa delo la ki ete, ar ki kas li'nn pey sa? Donk delo la ki ete? Be ar sa mem li'nn fer wazou. So wazou se kwa? Be kouma so namaz pe konte? De la nou pe al konpran kifer dimoun la kan li travay dan haram, mem li fer namaz, e to dir mwa li travay laba, pourtan regilie dan so namaz. Mashallah, so roza, mo trouv li apre fajar asiz dan masjid, wi, to kapav pe trouv sa. Me selman li, dimoun la, li pe fer zefor la, me zefor la pe al dan vid. Dan vid, ser frer. Li pe kontign aranz sato lor niaz. Nanye pa pe profit li. Parski mwayin ki li, labaz de tou so bann aksion se haram, e Allah subhanahu wa ta'ala li pa aksepte, eksepte depi enn bon kiksoz. Rezilta de bann ki bon, ser frer, ser, e bann ki move. Ou'nn al leson, ou'nn al dan masjid, ou'nn al dan kozri, ninport ki plas. Kalala, ofet, dan pe koz ar ou, li dir ar ou koumsa, pena enn bon garson pou mo tifi. Li gagn drwa dir sa, hein? Li gagn drwa dir sa. Me selman kestion ki nou poz li, eski to tifi bon? Eski to pe rod enn bon garson? Oubien lekontrer, se parey. Kan ou trouv li vini, pena enn bon tifi dan lame pou mo garson. Ok. Me selman, eski to garson bon? Kifer? Kifer nou pe dir sa? Parski kan nou get sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ser frer, ser, dan soura An-Nur, ayat nimero 26, الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. Evil words are for evil women, and evil men are subjected to evil words. Li ale mem koumsa la. Vedir bann move parol, li pou al pou enn move dimoun. Bann move aksion, li pou al pou enn move, bann bon dimoun pou al pou bann bon dimoun. Ki li swa maskilin, li pou al ver so feminin. Bann move pou al ver, li ale mem koumsa. Sa ayat la, ser frer, ser, kan nou get so tafsir, nou pou trouv ki bann savan explik li osi konsernan bann zenn. To pe rod enn tifi pou marye, ok. Me selman fer bien atansion. Si to'nn fini kas lakord partou, to'nn fini pas partou. Answit, sa lane la, inshallah, mo'nn desid pou pous enn kout serye, li al resit Tekaf, li vini, mashallah, be tifi ki vinn divan twa la, si parey. Li ti fini kas lakord partou, sa Ramadan la, oubien kapav enn Ramadan avan, li ena koumans met hijab, jilbab divan twa. Parey. Sinp. Ayat la kler, ser frer. Pa mwa ki pe dir ou sa an 2013. 1435 an de sela, sa soura la inn desann. Inn fini dir ou, si ou le enn sa ki bon, at-tayyibun, pou kisannla li pou ale? At-tayyibat. Vedir si mwa, lakaz kot mwa, mo ena enn tayyib. Mo ena enn bon garson. Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li gagn kisannla? Enn tayyiba, enn bon tifi. Si kot mwa ena enn khabith, enn move garson, me selman divan so mama, divan so mama ki li ete. Enn proverb an arab ki dir ou, "Al-qirdu fi ayni ummi ghazzar." Enn zako dan lizie so mama. Enn serf sa. Li pe trouve ki so zanfan enn zako li. Kan li get li, li pe trouv so zanfan. Donk, ma paran la pa an tor li. Me selman sifat, kalite, karakteristik ki to zanfan ena, si li pa bon, Allah ki pou rezerve pou li enn ki pa bon. Donk, ser frer, ser, pran li bien. Mo zanfan, Allah subhanahu wa ta'ala, mo ti kontan ki, wi, li gagn enn bon per, san okenn dout. Me selman fodre nou mazinn sa ayat la. Pa fatig ou, tou mayet, tou maryaz ki ou ale, rod bon garson, rod bon tifi, rod sa. Pa fatig ou sa kantite la. Ou dir, mo ena enn garson kot mwa, si to tann dir ena enn tifi, parski Allah subhanahu wa ta'ala pou avoy kalite ki li ete. Ser frer, ser, imazinn ou, mo garson, li ena so lekol, li ena so kolez, mashallah, zame li finn pa ena komeraz, ena kit kontak, ena so koumsa. Eski ou panse Allah pou fer li gagn enn tifi ki ou dire ou krwar kave ti dan vitrinn? Tou sa ki'nn pase inn gete? Eski nou pe trouv ena zistis Allah ladan? Sa ayat la kot nou mete alor? Sa ayat la kot nou mete? Et sir, si mo'nn resi protez mwa, mo'nn protez mo zanfan, demin kan sa belfi la, sa zanna pe vini, kisannla ki Allah pou done? Allah subhanahu wa ta'ala pou donn, "Wat-tayyibuna lit-tayyibat, wat-tayyibatu lit-tayyibin." Allah subhanahu wa ta'ala pou amenn li, ser frer. Sa ki bon, enn misie, enn garson, Allah pou donn li enn bon tifi. Sa ki bon tifi, Allah pou donn li enn bon garson. Me avan, Allah koumans, "Wal-khabithat." Sa bann move la, lil-khabithin, wal-khabithun lil-khabithat. Sa move garson la, li pou al pou enn move tifi, e sa move tifi la pou al pou enn move garson. Wi, ser frer, ser, ant parantez, nou dir, be si li fer tawba. Si li fer tawba, Allah subhanahu wa ta'ala konn plis, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "At-taibu mina dhanbi kaman la dhanba lah." Selwi ki repantir depi enn pese, koumadir zame li finn fer sa pese la. Nou kontigne, ser frer, ser, bann pwin alafin, se enn rezon pou nou gagn Jannah. Wi, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa hudu ila tayyibi minal qawl, wa hudu ila siratil hamid." E zot finn et gide ver bann bon parol. At-tayyib. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala, at-tayyib, li Allah, li pe oule nou ena sa kalite la dan nou. Ki li swa dan nou lekor fizikman konpletman, par taler dan sa ayat dan Sourah An-Nur ki nou fek site la, ou dan nou parol. Sa bann bon parol la pou amenn nou ver ila siratil hamid, vedir enn semin ki touletan bannla pou fer nou eloz, pou amenn nou ver le bon semin, kifer nou get dan Soura Nahl. Kan sa dimoun ki touletan finn dir bann bon parol la, so rouh pe sorti, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Alladhi tatawaffahumul malaika tayyibin." Bann ki kan bann anz pe tir zot lavi, ki zot ti ete sa? Bann dimoun bon, good and pure. Li amenn toulede signifikasion an angle. At-tayyib, li anglob toulede. Se pou sa, kan li tradir li an angle, li pe bizin amenn toulede. Li pe dir ki bann ki kan bann anz pe tir zot lavi, ki bann sa? Tayyibin. Yaquluna salamun alaykum, udkhulul jannah. Pe tir so rouh la. Lefe ki li ti enn bon dimoun, so bann aksion, so travay, so parol ti bon, bann anz la dir li koumsa, gagn lanouvel ki to pou gagn Jannah. Se tou, ser frer, ser, kan nou get dan Soura Zumar, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor bann abitan Jannah, kan zot ariv divan laport. Wasiqa alladhina ttaqaw rabbahum ilal jannati zumara, hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha, salamun alaykum, tibtum. E kan bann abitan Jannah pe al ver laport, bann ki finn per zot Rab, pe pran direksion Jannah, ziska zot finn ariv kot so laport, e la, bann laport la finn ouver, bann gardien la dir zot, "Salamun alaykum, peace be upon you. Tibtum." Zot vinn pir. Tibtum fadkhuluha khalidin. Rant dan Jannah aster. Tibtum vedir zot finn et pirifie. Zot bon kot zot ete la. Oh, donk pou enn dimoun rant dan Jannah, ki kalite dimoun li pou ete? Enn dimoun pir. Enn dimoun ki bon. San konte ki lor later li'nn res bon, avan rant dan Jannah, sa dimoun la ki pou arive, ser frer, ser, li pou vinn enn bon dimoun. Tibtum, Allah subhanahu wa ta'ala inn pirifie li. Li pena okenn febles, li pena okenn mankman. Se pou sa kan Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura 7, Soura Al-A'raf, "Wa naza'na fi qulubihim min ghillin." Nou pou tir dan zot leker bann ghil, bann maladi ki ena. Vedir dan Jannah pa pou ena zalouzi. Dan Jannah pa pou ena laenn, pa pou ena tousala. Azordi mo kapav vinn enn ti biz-biz ar li. Me selman dan Jannah, kan mo pou get li, mo pa pou resanti nanye. Ser frer, ser, kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala, bann anz la, kan li dir, "Salamun alaykum, tibtum." Zot finn bien fer, fadkhulu. Get sa fa la. Sa fa la. Sa fa la pa vinn par azar. Fa, se fa ou sababiya. Pou sa rezon la, fadkhuluha khalidin. Rant dan Jannah pou touletan. Kifer? Tibtum, parski zot ti bon. Sa bonte la vinn larezon kifer sa dimoun la pe rant dan Jannah pou touletan. E kan nou get Jannah lamem aster, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir konsernan Jannah, dan Soura Tawba, "Wa'ada Allahul mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakinu tayyiba." Wa masakinu tayyiba. Masakin, plas reste, o pliriel. Tayyib, isi li vinn o pliriel, e so pliriel li pran teta marmouta. Allah subhanahu wa ta'ala pe dekrir Jannah lamem par tayyib. Be si Jannah tayyib, be ki kalite dimoun ki pou rant ladan? Ki kalite dimoun, ser frer? Eski enn kikenn ki pa prop? Eski enn kikenn ki pa bon? Donk, de la, mo kapav fini kone momem. Eski mo ena karakteristik Jannah dan mwa? Ziz momem. Si mo pe trouv mwa ena bann bon kalite, bann bon parol, alhamdulillah, par pitie Allah, mo gard lespwar. Me selman si mo pe trouv mwa, on va dire, inpe agos, inpe adrwat, inpe, eski mo ankor pe gard lespwar lor la? Parski bann anz la mem pe akeyir mwa, pe dir mwa, bon. Kan mo rant dan Jannah, pe fer mwa kone, wa masakinu tayyiba, e bann bon plas. Be ki mo pou atann alor? Eski bann move dimoun ki gagn bann bon plas? E an dernie, ser frer, ser, kan nou get konsernan so rizk, kan nou get konsernan so rizk, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Aliyahum thiyabun sundusun khudrun wa istabraq, wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura." Tahur. Get kouma tradir li. Enn bwar pirifie. Vedir mem so manze bwar dan Jannah. Ki kalite manze bwar sa? Enn manze bwar ki finn et pirifie. Kifer? Parski laplas la, se enn plas bon. Kifer? Parski dimoun ki rant ladan la, se enn bon dimoun. Sa dimoun la, kouma li ti ete? Lor later, li ti deza bon. Kifer? Parski li finn swiv sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir li, ki Allah pa aksepte, eksepte sa ki bon. Donk, li'nn fer zefor pou li res bon, wi, non? Li'nn fer zefor pou li amelior so travay, so parol, so aksion. Kan li finn fer sa, de la ki li gagn sa nouritir la, li gagn sa plas la, e li vinn sa kalite dimoun la. Inshallah, lot semenn, ser frer, ser, nou vinn avek enn de bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki retourn lor kalite enn insan konsernan sa ki li trouve avek so lizie, sa ki nou apel labote. Labote, an dot mo, nom ki pou avek nou, inshallah, lot semenn, se le nom Al-Jamil, ki vedir zoli. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.